Azul, anwi i d-issawalen s Viber? Lɛeslama. Allô? Oui, oui. D Aḥmed Belxadem. Anwa? D Aḥmed Belxadem. D Aḥmed, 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 Aḥmed. Lɛeslama-k a Ḥmed. Oui, oui. Je suis un fervent supporter de la JSK. Oui, oui. Premièrement, pour le match d'aujourd'hui, il y a eu beaucoup d'erreurs. Oui. De la part, il y a eu beaucoup d'erreurs de la part des entraîneurs de la JSK. Oui. Ils ont commis beaucoup d'erreurs. Les erreurs concernant le placement des joueurs. Oui, oui. Les placements des joueurs au niveau de l'attaque. Absolument. Par exemple, on prend l'exemple de Redjeb. Redjeb, normalement, en principe, il sera ni à la droite ni à la gauche. Ad ikcem s tlemmast. Oui. Donc, c'est un dribbleur. Ad ikcem s tlemmast. Boualia, Boualia ad ikcem s tlemmast, tlemmast l'attaque. Oui. Ad ikcem s tlemmast l'attaque. C'est la différence. Nutni, parce que les balles ttruḥunt beɛdent ɣef les joueurs. U Matouti, Matouti ixuṣ deg placement. Oui. Et Matouti, toujours yebɛed. Yettbeqqu ad idimari lebɛid, ibeqqu ad idimari lebɛid, alors que yezmir ara. Oui. C'est-à-dire, il y a l'arbitrage. L'arbitrage, il est point du doigt. L'arbitrage, iɣull JSK, neɣ ur ẓriɣ ara. Oui. Il a commis une erreur, Souyad. Normalement, ad yeffeɣ, ṣaḥ, balak ad yeffeɣ Souyad, il a deux cartons ad yeffeɣ, mais Bouxenchouch, il devait ad yeffeɣ. Bouxenchouch, il fallait ad yeffeɣ. Ur s-fkan ara même pas carton, ur s-fkan ara même pas carton. Oui. Ur ẓriɣ ara le but-nni d-tewwi l'USMA, ur yelli ara l'hors-jeu? Nekk cukkteɣ il y a un hors-jeu. La, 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 la. Xaṭi. Voilà. Non, il n'y a pas d'hors-jeu. Parce qu'il y a eu un deux entre les deux joueurs, Belkacemi, oui, le 14, il y a eu un échange. En fait, l'erreur, c'est le défenseur qui a Belkacemi. D'accord, d'accord. Le défenseur, la JSK, c'est un problème de placement des joueurs. Oui. C'est un problème depuis 2 ans, neɣ 3 ans, les joueurs-ines ur ssinen ara ma ilin daxel n terrain, ur sɛan ara, ur ssinen ara amek ara placin iman-nsen. Oui. Un problème de placement. Umbeɛd nutni kul yiwen ma tafeḍ, ccɣel igerdan imecṭaḥ ma tabaɛen abalun. Alors que techniquement, JSK n tura, la JSK n tura, pas tagi, aujourd'hui, mieux que la Djamboudjat-nni yellan akken zik. C'est des dribbleurs, كاع la majorité des joueurs n JSK n tura, c'est des dribbleurs. Alors que lweqt-nni n Djamboudjat, ila ḥaca win, ila deux, trois joueurs i yessnen ad leɛben. U baqi wiyaḍ كاع leɛben s leḥrara. Oui. Tfehmeḍ? Warni daɣen, il y a eu beaucoup de problèmes au niveau de la JSK. Oui. Beaucoup de problèmes. Problèmes. Tant que fukken ara, la JSK, il faut que tura, il faut qu'un organigramme. Cellul, yaxi, Cellul yella, yenna belli ad xedmeɣ un organigramme. Et c'est un gestionnaire. Anda-t l'organigramme? Il n'y a pas. Yenna-ak-id nekk mi d-ruḥeɣ, ufiɣ-d isem-is, timeqbert. Yak, taxzant neɣ lqecṛ, ad d-afeɣ lmeyyet daxel. Oui, oui. Di dina. Fehmeɣ. Ṣaḥ, c'est la première fois il y a eu des passations. J'espère que la JSK doit être d'abord, zik JSK amek i tebna. JSK ad nefeq kan Djamboudjat. JSK zik, ila Xalef comme entraîneur, tout ce qui est technique, c'est Xalef. ما كان حتى واحد. ما كان حتى واحد. Les joueurs, c'est Xalef. ما كان حتى واحد. ومن بعد سعنا le secrétaire Moussaoui. Ur ẓriɣ ara l'organigramme, imi ara yili un entraîneur neɣ deux entraîneurs ttemsefhamen, xeddmen akkenni, imi ara sen-rnun un manager, mačči d lhemm? Xaṭi, le manager, qu'est-ce que c'est le rôle-ines? Le manager, ça dépend tura, le manager, il y a le manager et le manager. Il y a le manager qui te ramène des joueurs. Oui. Il y a le manager, non, c'est autre chose. Il a une fonction. Quelle est la fonction? Premièrement, il prépare les matchs. Il te prépare les matchs. Tura, ayen yeɛnan la préparation des matchs, d lɛali. Je n'ai rien contre un manager, il va préparer sur le plan matériel, le déplacement, et cetera, et cetera. Mais un manager ad yessekcem iman-is deg uxeyyar les joueurs, nekk ur tt-fhimeɣ ara. Normalement, c'est les entraîneurs avec la direction, avec le DG neɣ. Il y a des managers, il y a des managers dans des grands clubs. Il y a le, je crois, le directeur sportif. Le directeur sportif, normalement, c'est un dépassement dans une direction, mais c'est que c'est. Il y a le directeur sportif, le manager, le directeur sportif, ومن بعد يسعى des services. يسعى un service relations extérieures. يسعى un service relations extérieures. C'est lui qui a été contacté les clubs. Oui. Ad contacter le club, soit à l'étranger, neɣ dagi. ومن بعد يسعى yiwen qui prépare, par exemple, ad yettruḥu à les hôtels, à Wehran, Qsenṭina, ad yettmuqul les hôtels, anda ilaq la JSK ad tgen. Oui. Tfehmeḍ? Relation avec la compagnie Air Algérie, neɣ Tassili, c'est de réserver les billets. Réserver les billets et les clubs. Et le club n JSK. ومن بعد ad tuɣaleḍ, ومن بعد ad tuɣaleḍ ar technique. Technique, nekkni la JSK, d acu i ɣ-ixuṣṣen? C'est le staff technique ixuṣṣ-it, cuf. Ixuṣṣ-it un entraîneur, un entraîneur des gardiens, bon entraîneur des gardiens, yiwen. Un entraîneur de la défense. Oui. L'entraîneur de la défense, spécialité, la défense, d acu, la défense, par exemple, nekki, kan nekki, ad d-awiɣ Driouech. Oui. Pour moi, c'est Driouech. Oui. Ad d-awiɣ Driouech. Parce que, ala, yesɛa un vécu. Yesɛa une expérience. Une expérience, netta ara ixeddmen le placement les joueurs. Oui, oui. Placement les joueurs de la défense. Amek ad yeffeɣ, amek ad yeffeɣ la défenseur, amek ad yeffeɣ, amek ara yuɣal ad yeplasi iman-is. Umbeɛd ɣur-neɣ un entraîneur de milieu, milieu de terrain. Oui. Milieu de terrain. Ilaq-as un entraîneur. Umbeɛd ɣur-k l'attaque, ilaq-as un entraîneur. Oui. Trois entraîneurs, c'est des adjoints. Oui, c'est des adjoints. Umbeɛd ɣur-k un préparateur, neɣ deux préparateurs physiques. Oui. Un à deux préparateurs physiques. Mais akkagi, muqel kan Ahmed. Ad tili une pléthore de personnel, c'est-à-dire ad qwun les entraîneurs umbeɛd ad ilin iɣeblan gar-asen. Xaṭi, xaṭi, ur yettili ara, parce que c'est le professionnalisme i d-iqqaren akkagi. I sliɣ yiwen akka, sliɣ, ur sliɣ ara d winna-tni Neɣiz, waqila, Nabil Neɣiz, ihḍer-d ɣef temsalt akini. Ur ẓriɣ ara anda iwala yiwet l'expérience, yenna-yak, imi ara twaliḍ tarbaɛt-nni amek i txeddem, kul yiwen ttaken-as une tâche, ixeddem-itt, yettqabal-itt. Voilà, il y a des entraîneurs, plusieurs entraîneurs, kul yiwen il s'occupe d'une partie. Akka, semḥ-iyi. Umbeɛd les entraîneurs-agi. Umbeɛd les entraîneurs-agi pendant 2, 3 jours. Kul yiwen ad yeṭṭef un groupe-ines. Umbeɛd ɣur-k le mercredi neɣ un jour, umbeɛd ɣur-neɣ ayen nesqar isem-is ɣur-s, win ixeddmen la vidéo, win ara yeṭṭfen la vidéo. Oui. Ad yettwali les matchs. Absolument. Un service ay yettaṭṭafen tlata neɣ rebɛa medden, ad ttaṭṭafen la vidéo, ad xedmen la vidéo. Amek? Par exemple, la saison iɛeddan akken 2022, 2023, par exemple, akk nesɛa la vidéo, win i yeṭṭfen akken la vidéo-nni en 2022-23, aseggas-agi ad d-iprépari qal Mouloudia, amek i tleɛɛeb avec les joueurs i d-yewwi, ad yissin les joueurs, par exemple, wwin-d Belaïli, par exemple, Belaïli yelɛeb Mouloudia, wwin-d Belaïli yelɛeb droite, et la droite, donc il se dribble, amek ad t-nbloki, ad s-nexdem une technique ad t-bloki. Walakin nekkni ur nesɛi ara, la JSK, la JSK tleɛɛeb ccɣel une petite équipe. Une équipe régionale, même pas. C'est une petite équipe régionale. Mais la JSK, bac ilaq ad tumɣur. Amek ara tumɣur? Mačči s uqemmuc, mačči s les joueurs. Tzemreḍ s l'équipe-agi, aseggas i d-isulen, ad xemmen un bon staff technique, un très bon staff technique. Oui. Wa xedmen deux adjoints, par exemple, deux adjoints, ɣran mliḥ, ɣran le football, ssnen amek le placement, kullec. Avec ces joueurs-agi, des joueurs-agi, nezmer JSK ad tdomini le football pendant 5 ans. Voilà. Parce que xaṭer nekkni tura la JSK, ussan-agi la JSK, عندنا l'équipe, لازم تكون عندنا l'équipe, l'équipe, l'équipe. ومن بعد، يا daɣen, tura ki d-iniɣ, ya daɣen au niveau des supporters, c'est-à-dire, voilà, les supporters. Les supporters de la JSK, c'est, les supporters de la JSK bḍan. Yiwet pas organisé. Tizgi nettwali le match l'USMA, nettwali le match l'USMA, JSK akter, les supporters JSK akter wid n l'USMA. Meɛna wid n l'USMA, كاع rsen itrikun n rouge et blanc, rouge et noir. JSK qlil, d lqrudat i ileɛben, i yersan atriku, ur teɛlimeḍ ara les supporters, c'est pas un support, wid i d-iruḥen akken tizgli, nekk yettawi-d Rebbi, ccɣel c'est des spectateurs, ce n'est pas des supporters. Oui. Absolument. Nekk ad k-id-iniɣ, nekk mon premier match de la JSK, walaɣ en 1968, JSK, Ḥidra, Lḥak, Ḥidra contre JSK. Oui. Asmi yella yelɛeb Fufu, Saḥli, nati Ḥidra. Ça, le match-nni waqila texṣer JSK imir. Texṣer, neɣ tiziri tuli. En 68, neɣ 67, 68, neɣ 68, 69, cfiɣ ara. Absolument. Tuli JSK. I ẓriɣ le match. Ẓriɣ ɣur-i qrib 50 sna nekk ttabaɛeɣ JSK. Déjà, la, ilindi, kecmeɣ ɣer sbiṭar, ɛla tan la JSK. Voilà. Wallah, ar kecmeɣ le match-nni n Sṭif. Ah oui, hein? Le match Sṭif JSK 3-2. Voilà. Wallah, ar kecmeɣ ɣer sbiṭar, wallah, ar yeṭṭfen. Ayen, d acu i k-yeḍran, d acu i k-yeḍran? D acu i yeḍran? Fqeɛeɣ, fqeɛeɣ, fqeɛeɣ ɣef JSK. Fqeɛeɣ ɣef JSK, xesret, tella terbeḥ 2-0, ma tuɣal 2-2, tuɣal 3-2. Ah, encore, encore le malheur, le malheur, le malheur, les joueurs n Sṭif llan d imɣaren. Ils étaient même pas. Contre Beskra, un joueur, contre Beskra, un joueur yesɛa 35 sna, neɣ 40 sna, qrib 40 sna, ixeddem ḥala deg JSK, ɣur-s waḥed 15 n yum-agi. Oui. Xwali. C'est... Non, parce que nɛakid la JSK, c'est un problème. Lukan les entraîneurs-agi i d-sellen, yaqwi le placement des joueurs. Kan tleɛɛeb ailier droit, ḥawel iklimen passer. Kečč tleɛbeḍ, par exemple, ailier droit, rǧam, kečč d l'ailier droit, rǧam. Hada, kečč ad tefkeḍ i flan, i Qeddur, Qeddur ad t-id-yefk i flan, wa ad nekcem ad npersi. Amek ara les passes? Ak xedmeɣ un ABC, neɣ une bible, akken i s-qqaren akken Iṛumyen, en informatique, qqaren-as la bible, ak xedmeɣ une bible, amek ara tleɛbeḍ, amek ara tpasiḍ, aql-ak yella arrière gauche, neɣ arrière droit, neɣ... Oui. Tfehmeḍ? Oui, oui, oui. La JSK, caf, nekkni nḥemmel la JSK, mais la JSK, il faut que l'année, il faut qu'elle soit une administration. Oui. Il faut qu'elle soit une administration. Nekk ass-nni walaɣ Uld Ɛli i stade mi d-iruḥ ar Tizi Uzzu, walaɣ qrib mi d-teqqareḍ ɣef le nombre ixeddamen kamel. Walaɣ waḥed n 100 ixeddam, waḥed 100 medden autour de la JSK. I stade 1er novembre. D acu xeddmen widak? I wacu-ten widak gaɛ? Balak ruḥen-d ad walin kan. Balak ruḥen-d ad walin. Daxel terrain, daxel terrain, la, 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 daxel terrain. Daxel terrain. La, ma zemreɣ ad k-t-id-iniɣ. Balak c'est des joueurs, les autres catégories. C'est pas, c'était, bah, les joueurs banen, banen, les 27 joueurs-nni banen. Les 27 neɣ les 30 joueurs banen. La JSK, il faut que le plus urgent, ilaq tura ad d-heggiɣ le staff technique. Un staff technique. Wala daɣen l'erreur qui a été commise par Aït Djoudi, c'est que iserreḥ i win-nni, malgré yettɛejjab ara, mais le fait, iselmas n la saison iruḥ ak Buxencuc, kečč ur d-tewwiḍ ara wayeḍ i tplaṣ-is. D ṣṣeḥ. Buxencuc, là, c'est une perte, yeɛni, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Il a été poussé, il a été poussé. indirectement, ur yufi ara iman-is, xas yetturar. Nekkini, personnellement, ttwaliɣ-t, ula ara ixeddem les efforts nécessaires, mais malheureusement, akka, teẓriḍ, tiswiɛin, Une erreur, elle a été payée cash. Netta i tt-ixellṣen. L'erreur-nni, il a payé, Aït Djoudi, il a payé cash. Absolument. Absolument. Cash. Au moins, ma iruḥ, ilaq ad d-awin yiwen am netta. Il fallait ad d-awin yiwen. Neɣ am netta, neɣ xir-is. Absolument. La JSK, la JSK, wernu semḥ-iyi. La, nekkni wigi, les réseaux sociaux. Le mal de la JSK. Les réseaux sociaux, daɣen ad k-id-iniɣ, ṣaḥ, ṣaḥ. Yiwen ad k-id-ixeddem, yiwen ad k-id-ixeddem, ayen ad k-id-ixeddem une analyse ɣef JSK ma tleɛɛeb lmatch-ines, umbeɛd, l'équipe adverse, JSK, tinna tleɛɛeb akken JSK, ssmana i d-iteddun, ɛelmen belli flan at Rǧam yettruḥu s la droite, yelɛeb la gauche, yelɛeb s uqejjar s droite. Xeddmen les analyses, ur yeɛlim ara belli les analyses-nni yexdem akkenni, il nuit à la JSK. Ṣṣeḥ belli widak-nni, les réseaux sociaux, ils nuisent, il nuit à la, wernu daɣen la critique, wernu bezzaf la critique, ya xuya. La JSK, ccɣel surat Lbaqara. Ccɣel, ini-as neslu tafunast, wa ini-as ad tt-neslu d taberkant, wa ini-as, non, xaṭi, la JSK, ya xuya, kul yiwen, nekki d asupporter, nekki d asupporter, ad qqimeɣ d asupporter. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nekki, je suis un supporter, je reste supporter. Mais win yellan daxel n la JSK, d winna ay iḍebbren. Nekki d acu, ad ruḥeɣ ar stade, ad encourageɣ JSK, malgré yeɛjib-n ad encourageɣ, j'essaie d'encourager JSK à 100%. D awal lɛali. Tanemmirt-ik a Ḥmed. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Llan wid ttwaliɣ, syi yiwen ad d-yessiwel, il n'arrive pas. Inchallah, aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥ. Continue akkagi, mais il faut changer, il faut timɣurem. Ṣaḥit. Il faut que les supporters de la JSK ad mɣuren. Ilaq ad mɣuren. Ur nessin ara ballon, netɛellem. Absolument. Tanemmirt a Ḥmed. Tanemmirt. Allah, tanemmirt, u bqa ɛla xir. Ṣaḥit. Beslama, beslama. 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 Beslama, ttwaliɣ ad ihna.